If you stay in your comfort zone, that's where you will fail. You will fail in your comfort zone. Success is not a comfortable procedure. It is a very uncomfortable thing to attempt. So you got to get comfortable being uncomfortable if you ever want to be successful. Bazama ukuthini banzopopa mna yaza bathaka bayathanda uzixakekisa thetha kakuhle umlomo uyadala niyathakathana iza kupopa yeva isamanza ibamba yeva anzangu uzodlala Qiniseka funa imali yeninzi umama zoye kusebenza Qiniseka sipathi sami sibe yiqunu kube kuhlala uMandela Qiniseka funa imali yeninzi umama zoye kusebenza Qiniseka sipathi sami sibe yiqunu kube kuhlala uMandela Qiniseka. Ayo, really a speech they're giving a mayo. They know I'm only lacking 6 digits on payroll. Dilapa ingasa ishebo. All my homies on top of itesho. All your homies are busy kumecho. Khasis betinga beko. Underdog they tanda lemeko. Making music with your people not fun anymore. Nikumba kubandi no greater. I'm saying meet the alpha and him on a song. So tell me the fuck do I need for my feature? Elephant in the room. Umbo kongo wam. Sange wakali susinda. Exposure so feature niggas awaziwa. Tiza best buma ukubeza dina. I know mama wanna see your son up in the office, not a 9 to 5, we go own a record label. Mama going on the offense, moving cautious. Not the lally chest, need a checkmate. Money dacha, money moves, not a mangas and scheme TBC with the culture, biggest culture. Bazama ukuthini banzopopa mna yaza bathaka bayathanda uzixakekisa thetha kakuhle umlomo uyadala niyathakathana iza kupopa yeva isamanza ibamba yeva anzangu uzodlala Qiniseka funa imali yeninzi umama zoye kusebenza Qiniseka sipathi sami sibe yiqunu kube kuhlala uMandela Qiniseka funa imali yeninzi umama zoye kusebenza Qiniseka sipathi sami sibe yiqunu kube kuhlala uMandela Qiniseka.